Azul fell-awen. Azul a Dda Remḍan, azul a Crif. Acu ad d-tiniḍ a Dda Remḍan, mi teẓriḍ Crif Mellal zdat-k tura? Ass-agi d-yura. Ass-agi d-yura. Mi walaɣ argaz am wigi, udem akka am wigi, ad s-ibarek Rebbi, a Rebbi. Ṣaḥa Dda Remḍan. D acu s-ntinit, d acu, amek i twalaḍ ayen ixeddem Mass Crif Mellal? Ḥaca luqam i ixeddem. Atan terbeɛt la JSK. Tella JSK, tella qrib ad taweḍ ar lqaɛa. Yewwi-t-id nnif. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Iruḥ s dderɛ, s akk merra. Yesban-itt-id. Ass-agi, kkren-d, wiss tuqam tani les ballons d'or, eǧǧ-it ad yexdem. Lḥemdullah, d lfayda i d-yettawi. Qqimen armi d rmes n championnat, gren-d iman-nsen. Ala, ay, aseggas-is yerna, umbeɛd imir, ama twala ma ixuṣ, umbeɛd imir. Ad kemmleɣ awal-ik. Akka, ɛuzz Rebbi. Yella yiwen proverbe i d-iqqaren: si on veut récolter du miel, il faut pas bousculer la ruche. Ad ten-neǧǧ ad xedmen i wakken taɣrast ad d-nawi deg-s tamemt. Ad d-tawi tamemt. Akken i d-yenna, la fin de l'année, inchallah, la saison, dinna ara nẓer d acu i yexdem, d acu ur yexdim ara. Tarbaɛt la JSK attan tlansi, Allah ibarek. Donc, ilaq ad nkemmel akka, afus deg ufus. Kul yiwen ad d-irnu tagmat-is i tegmat-nneɣ, i wakken ad nernu, ad teǧǧuǧǧeg JSK akter. A wigi, iseggasen tabexsist, bɣan ad ččen nutni. Axaṭi! Axaṭi, tabexsist-nni ad ččen Mellal, l'équipe n JSK, d leḥbab i t-iḥubben. Ẓriɣ tabexsist-nni a Dda Remḍan. Tabexsist-nni d les titres, la réussite n JSK, ad ččen akk Leqbayel. Ad ččen akk Leqbayel. Voilà. A Dda Crif, acu ara s-d-tiniḍ i Dda Remḍan ɣef la vidéo-ines i twalaḍ akk? Snin yakan, azul fell-as i Dda Remḍan, il est certain ass-agi parmi nous. Inchallah ass-agi ad s-nehdu la victoire n match-agi. Nekni nḥemmel akk lɛibad am Dda Remḍan, i iḥemmlen la JSK, toujours derrière la JSK, ma terbeḥ. Voilà, terbeḥ neɣ texṣer, toujours derrière. D ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Je pense ṭuqqten lɛibad, imɣaren, imɣaren. Tusma, ḥmi, JSK ur d-ttruḥun ara ɣer lstad, ur zmiren ad d-ruḥen ɣer lstad. Voilà, ṭuqqten di tmurt n Leqbayel, ugad, balak ma texṣer la JSK ur tessen ara imensi, balak ugad ur d-yettas ara. Effectivement. Je pense aql-aneɣ dagi bac ad sen-d-nerr la joie, ad d-nerr lhiba i l'équipe-agi, neɣ i le club-agi, annect-agi d tezdeɣ s lxedma. Je pense que nekkini ssawaleɣ toujours ar tdukli, ilaq ad ndukli, les supporters n la JSK, ilaq ad nili seg l'équipe-agi. Inchallah, la fin de saison, nessefreḥ yakk tout le grand public n la JSK anda ma yella. Wasin ad Remḍan, tikkelt tis snat, mreḥba yes-k. Gar-aneɣ, daɣen ma llan wiyaḍ nniḍen am Dda Remḍan akkagi, meqqrit ḥemmlen, bɣan meḥsub ad d-ruḥen, ad ḥeḍren yid-neɣ amatch, neɣ ad honorin un joueur, neɣ ayen akk, mreḥba yes-sen. Tiwwura ldint. Tiwwura ldint. Tout le monde, wagi akk i iḥemmlen tarbaɛt la JSK, ils sont les bienvenus. On dit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Awa, a Dda Remḍan. Toujours akken nettfaka les vidéos-nneɣ, awal-inek taggara, akka mezgelli. Awal-inek taggara, akka i tettfakaḍ les vidéos. Taggara. L'équipe n JSK. Ad s-yefk Rebbi tazmert umehri. Ad s-yeg Rebbi am yitran. Anda ruḥen ad itran ttaken tafat. Awer sɛun aɣbel. Ad ten-iferreḥ Rebbi, ad yeg Rebbi dima d lxir. A Rebbi deg leɛnaya-k, ya si lǧamuɛa. Ya si lǧamuɛa. Am les dirigeants-ines. Am les supporters-ines. D laman a Rebbi, d laman a Rebbi, les supporters. Lqut lxawa, lxawa, l'union fait la force. Ula nnif, buki, vraiment, nniɣ-ak-id, sliɣ dima, dima, cki terbeḥ, cki texṣer, cki texṣer, cki ferḥan. Nekkni, sliɣ, d aya d-iniɣ, vive Rebbi, vive Rebbi, vive JSK, ad s-ibarek Rebbi, Rebbi. Vive Crif Mellal. Crif Mellal. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥḥa. Azul a Dda Lmulud. Azul a Sliman. Azul a Dda Remḍan. Azul ṭul ɛemṛek. Ass-agi atan Dda Remḍan, zgelli deg ubrid, yenna-k ma ẓriɣ Mass Mulud Ɛibud, am akken ass-agi d-yuya. Ibba d ayen i d-yenna tura dagi. Ana Dda Remḍan d yiwen win iḥemmlen JSK. Iḥemmlen tarbaɛt la JSK. La vidéo ixdem tikkelt iɛeddan, tewweḍ armi d, tewweḍ-d, ula d la CAF, partager-itt. Lbal n ddunit, tewweḍ armi d la CAF. Allah ibarek. Ay akken yexdem, ayen yexdem ass-nni deg uxxam-is mi yettabaɛ timlilit n JSK, zemreɣ ad ak-iniɣ, nekkini nniɣ-t-id, seg wasmi ttmeslayeɣ ɣef terbaɛt n la JSK, qqareɣ-d ameslay-nni. Mačči d wigad kan i d-yettruḥun s annar umenzu n nuvember umi netturar, netturar i lɛibad am wigad-agi yettɣimin deg uxxam, ur ntett ara imensi ma texser JSK, iferḥen, amek yefreḥ netta deg uxxam-is weḥd-s, ulac wi t-iwalan, bac ad teẓreḍ belli d wigad-agi i fayeg ara tturaren imyuraren iqdimen, wigad-agi n tura, i wigad-agi umi nettḥebbir, d wigad-agi ma ferḥen wigad-agi, nefreḥ akk. Annect-agi akk, ad as-iniɣ a Dda Remḍan, ad tt-id-yessufeɣ Rebbi di leɛmer-ik, ad iqbel Rebbi tiyita-inek, skud tellam akkagi kunwi akked wigad-agi yecban, la JSK mazal ad tbedd. Ncallah a Rebbi. Acu ara s-d-tiniḍ a Dda Remḍan? Acu ara d-iniɣ? S lferḥ d ameqqran i d-wwiɣ akk yis-wen dagi. Kunwi d-yewwin ar dagi, ad wen-ibarek Rebbi. Irgazen-agi i d-ufiɣ akka, ad sen-tɣur Rebbi di leɛmer. Ad sen-serbeḥ ariḍa amulli ameggaz nniḍen. Une autre fois, amulli ameggaz i Dda Lmulud. L'anniversaire-ines. Aseggas akka, ad d-nessaram, aseggas ameggaz, ad yesɣet Rebbi di leɛmer-ik, ad iḥrez Rebbi arraw-ik, hada ma. Ḥemmleɣ imi ad thedreḍ i tilivizyu, icebba-yat Rebbi am imɣaren-nni n zik. D aḥeddad n wawal. Am imɣaren-nni n zik. D aḥeddad n wawal, a Dda Remḍan. D imelḥanen, kečč d amelḥan, u tani lehdur yesqudduy. Ajil n tura, d laman n Rebbi, d laman n Rebbi, ad tesmeḥsisem akk i tmitar n Rebbi. Sliɣ. Xaṭer wigi ad ttwessiɣ ɣer lxir. Sliɣ. Ma terbeḥ JSK, nerbeḥ merra. Sliɣ. Ma texṣer, akka, labudda ad tiliḍ, walakin d laman n Rebbi, ak-awṣiɣ i les supporters-agi, ad ten-id-yehdu Rebbi ɣer lxir. Afus deg ufus, taɛkemt ẓran afus. D laman n Rebbi. Axaṭer tura, JSK i ɣ-d-isban i tmurt n Leqbayel. D isem-agi JSK. Wama tilaq a ben ɛemmi, ttun-aɣ merra. Ma isem-agi ɛziz, ilaq ad t-nqim lqima. Ad t-nqim lqima. S wacu ara tessegriḍ a Dda Remḍan, s wawalen-inek, s wawalen-inek i s-tessegriḍ akken? Tessegriḍ akken, ya. Vive Rebbi, vive JSK. Ad s-ibarek Rebbi, Rebbi. Ad s-ibarek Rebbi, Rebbi. Tanemmirt. Agi ad yefk Rebbi. Dda Remḍan, Dda Remḍan, ass-agi tferḥeḍ a Si Urezqi, i markan. Amek? Acu teqqareḍ? Ass-agi d-rewleɣ, ass-agi d-rewleɣ. Ruḥeɣ, ẓriɣ, terniḍ marki, terbeḥ JSK, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Vive Rebbi, vive JSK. Vive Rebbi, vive JSK. Vive Rebbi, vive JSK. Ass-a, azekka, aql-i yid-m.